Mira, patriarca, ¿cómo está? ¿Ah? ¿Ah? El patriarca de los Simba. ¿Ah? Grande,
Y el sol salía más temprano en aquellos tiempos vivos, hombres de rostros curtidos con el mundo entre sus manos. Mi padre es un ser humano que deja al mundo perplejo, su firmeza en el manejo con una meta alcanzada, y no soy quien para calzar los zapatos de mi vieja. Tu andar se ha tornado lento, pero no suelta la rienda. Su andar se ha tornado lento, pero no suelta la rienda. Gladiador de mi contienda, firme siempre como el viento, y expresar lo que yo siento sumamente complejo. Si en mi corazón añejo remembranzas y quimeras, son grandes para cualquiera los zapatos. Me contemplo preocupado. Me contemplo preocupado y el corazón me taladra, porque sin decir palabra me está hablando del pasado. Y en su caminar pausado, tiende su vista a lo lejos y frunciendo el entrecejo evita que fluya el llanto. Solo servirían a un santo los zapatos. Y hablar de tiempos pasados sería revolcar la historia. Hablar de tiempos pasados sería revolcar la historia, reviviendo en mi memoria ese camino ya andado. Pero mi viejo ha forjado para el futuro un bosquejo, y no es el mismo reflejo el que ostenta en este instante. Son grandes para un gigante los zapatos de mi viejo. Y fue implacable el sufrimiento entre cuadros de dolor, pero no faltó el calor, la moral ni el sentimiento de puntual comportamiento en que costara el pellejo. Lo respeto y lo protejo, orgulloso de ayudarle, y no soy digno de amarrarle los zapatos de mi vida. Cuando mi madre existía, todo era diferente. Cuando la vieja existía, todo era diferente. Con su sonrisa elocuente, gozaba y se divertía. En unión se compartía un amor noble y parejo. Tan solo añoro y me quejo de que la vieja faltara y advirtió que respetara los zapatos de mi viejo. Los zapatos de mi viejo. Es un buen tipo.
La última. La última de esta comedia.